Yie mbuo tengx aa die aa maa mbuo zorc zouv oc. Gorngv yie mbuo nzaeng, hitv naaiv yie mbuo zuangx gorqv laaix yie mbuo zanc gorngv yie mbuo nyei yaac mienh maiv gaengh gorngv aqv. 17, 2 hlaax 2005, wuov hnoi jiez gorn zorc zouv oc. Naaiv mbuo tengx aa die aa maa mbuo zorc zouv oc. Gorngv taux aa die aa maa mbuo loz-hnoi ninh mbuo nyei kouv-zingh se kouv nyei, weic zuqc zinh ndaangc aa die aa maa mbuo nyei lungh ndiev wuov jaax lungh ndiev corc jomc kouv, mv maaih nyanc mv maaih zinh, corc aengx zoux nyanc hopv aengx mv gaux nyanc. Mv baac aa die mbuo aa maa mbuo ninh mbuo nyei dorn-jueiv nor yietc zungv maaih hietc muoz, maaih siec dauh dorn, maaih dauh sieqv. Aa die mbuo nzaeng ngorc qiex mv gunv kouv jomc wuov baac, ninh mbuo corc gorngv duqv biaa dauh nyaam, domh cing-jaa gorngv bieqc daaih. Ninh mbuo corc oix kouv kouv yaac nzaeng ngorc qiex hnangv naaic nor zoux, weic zuqc ninh mbuo wuov gorngv yietc dauh nyaam 30 norm nyaanh baeqc, biaa dauh nyaam se liuz 150 norm nyaanh baeqc. 150 norm nyaanh baeqc mbuo zorqv daaih doqc jienv norm siang nor, baav longc se buangv norm siang oc. Gu'nguaaz-fun mbuo, gu'nguaaz-faqv mbuo mv hiuv duqv loz-hnoi ong-taaix fai ong mbuo nyei kouv-zingh kouv fai ngaaic mv maaih dauh hiuv taux. Ih zanc gorngv taux wuov yiem ong Yauh Hienh Die joux nyei aa maa mbuo bun ninh yungz njiec nyei dorn-jueiv se dorn-jueiv gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faqv. Se gorngv mbuo dengx muonc nor, ih zanc maaih 186 dauh ninh nyei gu'nguaaz-fun, cien gu'nguaaz-fun mi'aqv. Mv baac dengx corc mv gaengh nangc liuz. Ih zanc yietc zungv gu'nguaaz-fun nor, ninh mbuo mv hiuv duqv loz-hnoi wuov Yauh Hienh ong-taaix, Yauh Hienh Die ninh mbuo nyei wuov jaax lungh ndiev zoux nyanc zoux hopv nyei kouv-zingh nor hnangv haaix nor ninh mbuo mv hiuv mi'aqv. Mv baac ih zanc mv jaax lungh ndiev nor zoux nyanc zoux hopv corc se gauh ngaaic. Mv baac ninh mbuo yiem die bun njiec nyei fun-faqv yietc zungv maaih 186 dauh. Dengx corc mv muonc mv baac ih zanc ninh mbuo nor mv hiuv duqv loz-hnoi mv norm gorn nor hnangv haaix nor daaih. Ninh mbuo mv hiuv loh. Mv baac ei yie ganh nor yie oix hiuv nyei. Yie oix hiuv duqv loz-hnoi nyei die mbuo nyei ong mbuo kouv nor ndongc haaix. Ih zanc cingx daaih maaih mbuo ziangh jienv nyei naaiv ndeic-ndeng naaiv mv baac mbuo nor kuh nyanc kuh yiem, njien-youh mv baac mbuo mv hiuv duqv loz-hnoi nyei kouv-zingh hnangv haaix nor mbuo mv oix hiuv loh. Gorngv taux ih zanc mbuo corc zoux nyanc zoux hopv gauh ngaih. Mbuo ih zanc yie haiz nyei norm nor haiz gorngv se loz-hnoi ong-taaix mbuo fai ong mbuo ih zanc naaiv deix gu'nguaaz-fun, gu'nguaaz-faqv fai dorn-sieqv yietc zungv, ninh mbuo aengx gorngv taux gorngv ninh mbuo se mv duqv haaix nyungc mv oix tengx ong-gux mbuo zorc zouv aqv. Yie nor aengx haiz hnangv naaic. Mv baac yie ganh nor, yie jangx zuqc die maa mbuo kouv haic. Yie mv gunv ih zanc yie kouv yie jomc, yie yaac oix zuqc longc qaqv nyei tengx aa die aa maa mbuo zorc zouv jiez daaih. Yie yaac laengz zingh hnyangx-laangc mienh borng jienv yie zoux jiez daaih mi'aqv. Yie yaac laengz zingh ninh mbuo nyei en-zingh camv haic. Yie yaac mv maaih en-zingh laengz zingh bun taux hnyangx-laangc mienh borng yie zoux. Mv baac ninh wuov teix luoqc yiem mienh naam, ninh nzuonx daaih ninh aengx dengv jienv tengx zoux. Mv gunv ninh mbiaangx-fingx maiv baac, ninh aengx borng jienv dengv jienv tengx zoux oc. Yie yaac laengz zingh ninh nyei en-zingh camv. Mv baac yaac hienx die nyei siec dauh dorn, ih zanc ninh nyei dorn-liuv nzuonx daaih borng zoux. Ninh nyei dorn-feix yaac borng zoux. Mv baac hietc muoz mienh nor maaih ninh nyei i dauh dorn borng ninh zoux hnangv. Wuov nyungc, mbuo dauh dauh nor mv jangx wuov ong-taaix mbuo nyei en-zingh yaac jangx taux ninh mbuo kouv aqv, yaac mv borng duqv ndiev aqv ninh mbuo aqv. Yie ndau wuov laengz zingh, mv gunv yie jomc kouv mv baac yie yaac dengv jienv ndau wuov yaac yaac zoux duqv jiex daaih daaih, gengh laengz zingh wuov mienh muoz-doic tengx jienv zoux. Mbuo nor tengx die tengx maa mbuo zorc zouv, tengx ong tengx gox mbuo zorc zouv. Wuov ndaangc hnoi yie caux dapc gueix fun caangh laangh. Dapc gueix fun naaic ninh yaac hnyouv longx nyei, ninh aengx mbuox, ninh laengz mbuox, tengx mbuox ndau wuov yietc zungv mienh muoz-doic. Ninh nor ninh mbuox mv duqv ninh heuc daaih Nernh Fun tengx mbuox oc. Mbuox liuz ih zanc maaih deix ninh mbuo gorngv ninh mbuo nqemh yie mbuo nor se mv mbuox. Yie gorngv mbuox meih mbuo gu'nguaaz-fun, cien dorn cien jueiv, cien fun cien faqv, naaiv se domh zuangx gong. Naaiv meih mbuo ganh nyei gong oc. Naaiv yaac mv zeiz yie ganh nyei gong. Se gorngv meih mbuo yiem ganh dauh nyei gorn daaih nor, yaac mv zeiz meih mbuo nyei gong aqv. Weic zuqc naaiv meih mbuo nyei gorn nor, ih zanc gorngv mbuo lorz nor ganh nor gorn nor mbuo aqc duqv lorz hec. Se gorngv mbuo lorz taux yaac hienx nyei gorn nor, wuov nzunc hnoi meih mbuo yaac cien ninh nyei fun, cien ninh nyei faqv oc. Meih mbuo nor ndau wuov mv oix zorc ninh nyei zouv, oix bun ninh kouv, weic zuqc loz-hnoi ninh kouv nyei aqv. Ih zanc mbuo mv hnamv taux bun ninh kouv hnangv naaic. Dapc gueix fun yaac tengx ninh liu ninh nyei fangx daaih an jienv bun hoz doic zeiv-fun mangc. Dapc Nernh Fun caux Zaqc Ging Fun yaac yietc laangz cuotv seix jienv bun ziex doic zeiv-fun mangc oc. Naaiv die maa mbuo nyei fangx bun gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faqv mbuo mangc oc. Zorc ziangx zouv mi'aqv.